الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبعد. АллахӀ Дала пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», аьлла. Карладоккхуш хила аьлла. Карладаккхаро ийман диллинчу нахана пайда бо. Вай зама, вайн нисделла долуш зама. Тахана вайгахь долуш долу ниӀмат хӀорш кегий болчу хенахь хилла дац, Ӏилман тӀекхиар агӀонгахьа баха ас. Ӏилман тӀекхиар агӀонгахьара. ТӀаккха тахана санна Ӏилма довза хӀорш кегий болчу хенахь и агӀо, и меттиг хилла а бац. Тахана интернетан гӀирса, и гӀирс бахьана долуша, боккха Делан къинхетам, АллахӀан ниӀмат ду иза. Вайна тахана довза агӀонаш, нийсонан тӀекхиа агӀонаш дуккха а ю, тӀаккха вай муьлхха а хӀума хьахайчи, аша айша тидаме лаьцна ду иза, вай муьлхха а хӀума хьахайчи, и хӀума вайна ца хууш ца хуьлу-кх. Цхьанна и хазан зайя, цунах лаьцна хьехам вай ладогӀан зайя ца хуьлу-кх и меттиг. Делахь пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», аьлла. Карладоккхуш хила ахьа, цу карладаккхаро ийман диллинчу нахана пайда бо аьлла. Масалан, Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дӀакхелхинчу заман чохь, цуьнан къиссат вайн массарна а хезна ду-кх хӀинца, юха тӀаккха а боху ас, вайна хазаза хӀума дац. Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, пайхамар велла вац, Мухьаммад велла вац. Мухьаммад Муса пайхамар санна АллахӀан дуьхьал мавӀиде вахана ву, хьан вогӀур волуш ву, и велла аьллачун ша окху туьрцанин корта боккхур бу аьлла, шайн баттара тур даьккхина карзахваьлла хилла-кх Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла цунна, цо: «Ваха хаьа, Ӏумар, — аьлла-кх, — ваха хаьа, ваха лагӀло, юха верза. Хьуна ца хезна, АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлларг: „إنك ميت وإنهم ميتون“. Хьо а лийр волуш ву, уьш а лийр болуш бу. „وما محمد إلا رسول“. Мухьаммад АллахӀан элча бен ма вац. „أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم“. Нагахь санна и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн Ӏожалла царна дӀакхалхахь, я и вехь, юха а керстаналле юхадерза дохкуш ву кхин?» Бохуш долу Къуръан аяташ Ӏумаро, Ӏумарна Абу Бакарс дешча, Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, цкъа-цкъа и аят шен коьртахь шена дуьххьара хезна долуш санна, хийтира шена, аьлла-кх цо. Цул хьалха кхачам болуш цу аяташна ойла йина яцара ша аьлла, и аят шайна хьадешча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхалхар бакъ дуй, ша теш ваьллачул тӀаьхьа кхетам чуьра а ваьлла, Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, ваха вежа. Юха тӀаккха вайна хаза дийцар ду-кх иза. Суна тахана карладаккха лиънарг хӀун ду, тахана вайгахь долуш долу ниӀмат. Тахана вайгахь долуш долу ниӀмат. «وما بكم من نعمة فمن الله». Шугахь муьлхха а долу ниӀмат АллахӀегара ду, боху АллахӀ Дала. Тахана вай окху чохь гулделла, вай окху чохь окху кӀеда куз тӀе дӀа а хӀиттина, окху йовха чоьна чохь вай таравихь ламаз дан, вай АллахӀан Ӏибадат дан, маьрша а долуш, могуш а долуш, тахана вай хиларра, алхьамдулиллахӀ, хаза нехан санна боккха АллахӀан къинхетам бу шуна. Тахана, масалан, вай Ӏуьйкъа хенахь яам яа а, сарахь марха даста а вай чохь кхача хилар, вайн Ӏадате дирзина хӀума ду иза, и иштта хила дезаш ду аьлла хеташ, хӀунда аьлча оьрсаша олу: «К хорошему быстро привыкают», олий. Адам дикачу хӀумане сиха доьрзуш ду. Адам дикачу хӀумане сиха долуш ду. ТӀаккха вайна и вай кхача а вайна хила безаш бу аьлла хета. Вай и ша долчу хӀумангахь тӀаккха а хьоьгахь и кхача балахь а, баракаллаху фик, хьоьгахь и кхача балахь, и баа могушалла а ма еза. И биъначул тӀаьхьа и ла могушалла а ма еза. Масалан, ХӀарунур-Рашид, Дала къинхетам бойла цунах, шен заман чохь бусалбачу халифа хилла волу ХӀарун-Рашид, цо шен чохь волуш волу шен гӀуллакхдархо, хи да шена аьлла, цо хи даийтина, хӀара хи ахь дӀа ма ло, хьоьга хаттар дан лаьара шена, хӀай бусалбачу халифа, аьлла-кх. Хьан дехьа хаттар аьлла-кх. ХӀара стакан чохь бен хи, кху дуьнен тӀехь кхин хи дисна а ца хилча, хӀара хи хьайна дола доккхург хӀун дӀалур дара ахь, хӀун дийр дара ахь? Шен паччахьаллах ах дӀалур дара ша, аьлла-кх цо. Дика ду, кхин цхьа хаттар далайта, хьало аьлла. ХӀара хи ахь дӀа ма ло мел, и чуьра хьуна ара ца долуш, хьо вала воьжна хилча, и хи хьайна чуьра арадоккхург хӀун дӀалур дара ахь, ша ша долу паччахьалла дӀалур дара ша. ТӀаккха хаалахь, аьлла-кх цо, хӀай ийман диллинчу нехан халиф, хьан паччахьалла окху стакан хине кхочуш дац хьуна. Окху стакан хине ца кхочу хьан паччахьалла. ХӀунда аьлча и ша долу ниӀматаш, вайгахь долуш долу ниӀматаш, вай царна ойла еш хила дезаш ду, вай АллахӀан хастам беш хила дезаш ду. Тахана, масалан, АллахӀ Дала могуш, маьрша, кхерамазалла йолуш, хьалха богӀийла бусалба нах, вай Палестине дӀахьуьйсуш, марха лаца аьтто бац церан, Марха даста аьтто бац церан. ХӀара санна кхерамазалла йолуш, дӀахӀоьттина таравихь ламаз дан аьтто бац церан, хӀара санна кӀеда куз тӀе а хӀоьттина, хӀара санна йовха йолу чоьнан чохь. Иштта кхидӀа болуш болу бусалбачу махкашкахь чубоьхкина болуш болу нах хьалоцу вай тахана. Масалан, вайн генахь а бац уьш, АллахӀ Дала могуш багӀийла, маьрша багӀийла ша болу бусалба нах. Керстан баланах хьалха а воккхийла хӀора а. Уьш хьалоцур вай. Цаьргахь йолуш йолу хало, цаьргахь доцуш дерг а, вайгахь дерг. Къуръан аятца дӀадерзадо вай, АллахӀ Дала аьлла долчунца. «وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار». Хьасанул Басри, Дала къинхетам бойла, цо цунна дина долуш долу тафсир оцу аятана, ша делла шуна боху АллахӀ Дала аша дехна доцург а. Аша ца дехнарг делла ша шуна. Вай ца дехна вайн бӀаьрса, вай ца дехна вай хазар, вай ца ехна вай могушалла, вай могушалла дӀаяллалц бен вайн цунна хам ца хаьа. И ахь доьхуш доцучохь, хӀай АллахӀан лай, АллахӀ Дала хьуна чохь поддерживать деш ду иза. ХӀора секундехь, ахь хьан мел доккхуш долу са а, ахь чу мел доӀуш долу са а, и АллахӀ пурбанца ду хьан и лелар ша дерриге а. «وآتاكم من كل ما سألتموه». Ахь ца доьхург делла ша хьуна. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Хьо АллахӀа хьайна делла долуш долу цхьана ниӀматан хам чот хьо йовваллахь, хьоьга чот ялур яц хьуна, боху АллахӀ Дала. Хьайна делла долуш долу цхьана ниӀматан, масала, хьайн бӀаьрган ниӀмат хьалацахь, хьайна АллахӀ Дала делла долуш долу бӀаьрган ниӀмат мел доккха ду хаьа, ши бӀаьрг дӀачӀагӀахь аьлла цхьана Ӏелимстаго. Ши бӀаьрг дӀа а къовлий хьажахь хьайн хьал муха ду аьлла. Хьайна Дала делла долуш долу цхьана ниӀматан хьо чот ян волахь, хьоьга цунна чот ялур яц, боху АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа и аят дӀадерзош АллахӀ Дала муха аьлла хаьа шуна? Вай хьал: «ولقد خلقنا الإنسان ونحن نعلم به». Ша адам кхолла а кхоьллина, цу адамал а гӀолехь шена и довза а довза бохуш ву АллахӀ Дала и аят дӀадерзош: «إن الإنسان لظلوم كفار». Баккъала адам зуламе а ма ду ша шена. Ша шена зулам деш АллахӀан Ӏеса хиларца, каффарун, Дала шайна делла долуш долу ниӀматан хам ца беш ма ду. Цундела, вежарий, суна тахана окху хьехамца вайна карладаккха лиънарг вайгахь долуш долу ниӀмат, таханлерчу дийнахь вай карахь долуш долу хӀара ниӀмат. АллахӀана Ӏибадат дан, АллахӀ Дала и мукъ хьан кара хьабелла хилар. Иза хьовзо безачу агӀор, АллахӀ реза волчу агӀор дӀахьовзо деза вай массара а. Тахана, масалан, мархи бутт вайна тӀебеана болуш бу. ХӀара мархи буттах лаьцна АллахӀ Дала «أياما معدودات» аьлла, масех де ду хӀорш аьлла. Масех де ду хӀорш. Хьо бӀаьрганегӀар тоьхна валлалц дӀайолуш зама ю хӀара. Еза сийлахь зама ю хӀара. Цундела Ӏибадатах сиха дӀахьовза а ца гӀерташ, вежарий, Ӏибадатех сиха дӀахьовза а ца гӀерташ, Ӏибадат доцуш, кхидӀа долчу хӀуманна тӀехь шаьш машгӀул дан а ца гӀерташ, АллахӀан Ӏибадат тӀехь шайн догӀмаш совцадарца весет ду сан шуьга, уггар хьалха сайга а долуш. ТӀаккха вай деш долу таравихь ламаз, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صام رمضان، من صام وقام رمضان». Дийнахь марха а кхобуш, буьйсанна ламаз дарца буьйсанаш денйина волчунна, «إيمانا واحتسابا», Делах ийман диллина а волуш, шена хир йолчу йоле чот еш аьлла шуна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яъни, со лаьтташ ву оха ламаз тӀехь, суна кхунах АллахӀигара ял хир ю суна бохуш, цу хӀуманна ойла а еш, со АллахӀан йолана веана ву сайна оккхий, сайна белхина веана ву со, АллахӀ Дала суна окхунах ял лур ю боху бохуш долчу хӀуманна ойла а еш аьлла бехкам бу цигахь Пайхамар хӀоттийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьалхарниг ийман ду, шолгӀаниг ахь чот еш хилар ахь лелош долчу хӀуманна. Ахь мах хӀоттош хилар ахь лелош долчу хӀуманна. «غفر له ما تقدم من ذنبه». Хьалха дӀа мел дахана долчу къиношна АллахӀ Дала гечдийр ду цунна. Суфьяну Саври, Дала къинхетам бойла цунах, АллахӀан къиям, ламазехь къиям дӀа а хӀоьттина, веха лаьттина волуш волу стаг, АллахӀан лай, АллахӀан ламазан дӀа а хӀоьттина, веха латтара дукха дезаш хилла волу, шайн дегӀ эцу тӀехь сацош хилла волу Делан лай, кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала 50 000 деха хир ду, 50 000 шарахь деха хир ду аьлча, къематдийнахь латтар дац дийр ду цунна аьлла Суфьяну Саврис. Вай селхана ма-дийцара: «الجزاء من جنس العمل». Хьуна бийр болу бекхам ахь дина долчу хӀуманах тера хир болуш бу хьуна. Хьо веха лаьттинай Аллахьан дӀа а хӀоьттина, Аллахь къематдийнахь хьан латтар дац дийр ду хьуна. Хьан латтар дац дийр ду хьуна. Цундела окху хӀуманна хьесап дан деза вай.